Malong News kelang sulang do rat aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli kedo mate neli karjap lake Diphu Taralangso Jutang Aklam alongsi dolo. Kopi adim si neli pini dak karjap nangkok ma pulo tangte lake non ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Arong Aje alongsi neli karjaplo lapen neli non nangtum aphan nangpaklang ponji ladak bangso festival mate laso along pipi alil alon do ma laso thaksi neli non nangtum aphan paklang ponpo lasi. Lang kali lang ponpo lo nang. Labangso atum ahin ikalo. Kachepate abangphu, abangpi mate ahong sere, ahong sere pu atum. Atum ke non si, ini si pas kanji, te pindah, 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 rem jingge, pinso kiro, acha kita. Te nangli men ke? Men ke Albiro. Nanglitum ahavar amen ke? KCS Meghalaya asin. Ansose pangsoji, ansose jongsi pachethangji, ansose jongsi ajara jangpiji pulo tangte, nangtum jutang kachinghon amen pen, nang-o do nangji, nangchau nangji, lahelo. Jangan sabut. Lahelo, lasi kita. Oh, do-iklo ya, do-iklo. Chinthong pen, Chinthong pen di. Tangte nangtum ladak nangchetongdun ko-an. Koson atum pari tum jumisen di. Asek kelang he. Asek kelang tu ke ili. Nangtum ladak kachepate ason kopi pi thek ponlong ke. Ahok, nangtum ladak nangdun ma, mate pining si nangtum ikcheng lang lo. Karbi Anglong bong. Tangte nanglitum ladak nangchetongdun pen Nothengpi tang ho. Ba prekjam prekjam ahormu ketheklong pen nangtum ko-an arong do. Karbi itum, itum ansose Karbi akhei an kedo-an itum ansose neli pen kedang along nanglitum. Kadokave itum ning isi do. Tangte nanglitum aphan Karbi ajutang choro lo, nanglitum kapachan an ji aphan along. Pusitame ke kam si Chinthong pen heloving pen ladak jutang jubat chinghon ajok ladak nangchetong apot nangtum kemang si pajirlo de.